Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ga do jare masire ma ta soxo de, o wa le 24 octobre 2022 Bamako de. Balu wa hayke, balu kirsen ko ɲa ga do ɲa hayke, ken ga ni Sexene Traoré Bamako de. Ken bire digamu hilli be ga maxa kati jamu jawara di taxalle ma Soninkara. Mali do Mauritanie, Sénégal, Guinée do Gambia. Jawara ndi taxalle ma ntu xamantenga. Allah sawa darre Sexene Traoré, bismillah. Alhamdulillah. Wala tiga na wi jamu da arno kina jamu. Balu do jajiga. Ko kirsen toxondi Silama, Siliman Traoré a toxondi. Ko kuyindo jo tigande kini babay. A di délégation pakke. Kana, kana, kana isi. Aywa, balo xurenga. Aywa, sagone do dabo subugu. Hakka sugani kingi a suda meni. O gollen kamma. Anagiri Allah kay. I sago ngani kebe awo ɲana. Golle ke o dabari i sago nga. Awo ɲana i sago nga. Arna barkeri de, arna khair kine. Na buru ba buru kumbi har ma arna barkeri. Ni fare korban. Elle bando jaji da kuri de ke. Ko tani ga mella.